Mina olen Kaimo Kuusk, Eesti suursaadik Leedus. Diplomaadid koos oma perekondadega satuvad väga erinevatesse keele- ja kultuurikeskkondadesse. Keeleoskus on üks tarvilik asi, millega seal keskkondades hakkama saada. Ja mitte ainult hakkama saada, vaid olla edukas. Oli pressikonverents, meie peaminister, Ukraina president Zelenski olid kaamerate ees ja Eesti ajakirjanik küsis ühe küsimuse. Ja sünkroon tõlkis selle, ma sain kohe aru, et tõlkes läks üks asi väga valesti. Kuna küsimus oli juba vale, siis oli ka vastus. No see ei saanud olla õige, see läks ka valesti. Tänu sellele, et ma olukorrast aru sain, saime suurema skandaalita hakkama. Keeleoskus puudutab väga palju ka ju diplomaatide peret. Ja minu tütred hakkasid siis ingliskeelses koolis õppima. Ja see ei olnud lihtne neil alguses. Esimene kuu oli ikka kohe päris raske. Ja siis oli õhtuti nii, et kui mul oli vastuvõtt või kohtumine kellegiga, kell 8 tõusin mina püsti ja ütlesin, et nüüd on selline lugu, et mina pean minema oma tütardega inglise keeles matemaatikat õppima. Keeleoskus on konkurentsieelis. Sina oskad kellestki teisest rohkem, kas või ühe keele, kas või selle sama ühe armsa eesti keele jagu oled sa kellestki teisest erilisem, edukam. Sul on konkurentsieelis.